Rimchaksoa sakantikon ia angni channel-ona. Indakgimin ripengrang na·simang nikbaenok thumbnail-o mo, angni phone nosto ong·aha. Anga kam ka·mitingo ga·a gita main glass-an, angni original glass-an, phone-ni glass-an bi·angsangjok, paksamsan dongjajok, mai daken. Dakba game record ka·nade namaenga, aro video tarinade namkuenga. Uni gimin na·simang customer-rang sabarang kal·na sikenchim ong·ode, na·simang WhatsApp-o chat ka·atbo. Angni WhatsApp number anga link on·atenga, description link-chi na·simang re·angbo. Aro manderangni channel-ba donga, na·simang dakchakcholatbo. Aro ia Aniang YT-ni channel donga, na·simang re·ange subscribe ka·atbo ne. Dikimate na·simang subscribe-de ka·atelbo angni link on·giparangko ne. Dikimate da·o na·simang niangbo 1 versus 1 kal·enga. First blood. Kal·arang ga·suenga Aniangni kal·a, dikimate aro bini opposite bia kal·a bilongen nama. Dikimate bisong sakgni bilongen kal·a nama, bisong sakgnina na·simang like ka·atbo. Dikimate aro sabarangde sing·atkuengen phone gital ra·bo mo. Phone gital ra·bo YouTuber, na·ade YouTuber haba 20,000 subscribe ong·jok, sabarangde naba donga. 20,000 subscribe ong·oba tangkakode bol bijak dakede man·jane, ripengrang. Na·songba YouTuber dake nibo ma·sigen. Aro YouTube chalaiode an·tangni gong·aosa pangchaka. Na·a gong·jagenchimode na·de YouTube-o chalaiba ru·utane. Man·gnina ru·utan, dikimate da·o gita nibo angade gisep gisep video-kon upload ka·enga. Na·songna mesokatenga video-kon da·oha mo. Gisep gisep. An·tanga aratemna. Dikimate na·simangba ni dake nibo video gisep gisep upload-rang ka·e nibo na·simang an·tangni man·gni, bon·gniko na·simang uigen. Mai dakode nama, mai dakode namja iarang gimikko na·simang uigen. YouTube chalaimna joton ka·e nibo, ba joton ka·gijaba done nibo, loss ong·ama ong·jama an·tangni YouTube-na mai daka mai dakja mo na·simangba uigen. Aro ripengrang dikimate na·simang jen YouTube chalaengachim, na·simang ka·sapae na·simangni da·o gital YouTuber-rangna aganatenga. Skatang gitrangko nige non copyright ong·gija, nomo, non copyright ong·gijagipa gitrangko na·simang na·songni YouTube-o game baksa edit ka·panabe, mane na·songni video indin ong·gen, copyright man·gen, saubari strike on·gen. Aro na·songni live stream-o mo, live stream-o na·song nige gitrangko mo, gitrangko nige non copyright ong·gijagipa gitrangko na·simang watemna live stream-rang ka·panabe, direct na·songde saobarangde strike on·atainaba donga. Na·songni live stream ka·de indin ong·aigen. Na·song ia video-ko delete ka·na pila nangaigen ne, indigimin. Man·a ong·ode na·simang non copyright ong·gijagipa ge gitko na·simang, mo, jean non copyright ong·jachim, jeko dakgipa copyright ong·jachim, ia dakgipa gitrangko na·simang dakan dakdoe rupabo. Oban ge copyright chelaigen gitko inda iako tariode ingipakode da·a dakamsrangane na·songni video indin taria ong·aigen. Dikimate anga copyright strike man·giparangko claim copyright claim man·giparangko anga video tariatgen. Na·simangna anga mesokatgen, na·simang ready ong·aibo. Aro YouTuber gitalrangsanade saobarangde ma·sikujanaba donga. Anga video tariatgen, na·simang ready ong·aibo. Knalni salsarango anga video tariatnaba donga. Dikimate na·simang ripengrang video-ko na·simang like ka·atbo, aro share ka·atbo, subscribe ka·atbo. Dikimate anga mo nichengna bisongni kal·ako petpet amjanajok na·simang baksaba. Basakoba golpo taina mo. Dikimate sakantikon mitela, video-ko niangpachina, sakantikon mol·mola. First blood. blood. First blood. First blood. First blood. blood.